Shalom. Mejuah-juah man banta perpulungen si nikelengi Tuhan. Ope kita mengketi kebaktinta, sisikapkenlah pusuh ukurta alu mengketi paksa teneng. Paksa teneng ibenaken. Paksa teneng enggo dung. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perawaten Inventaris Gereja. Peralaten Rumah Pertoton, e me alat-alat Dibata guna mpersingeti kita kerna keleng ateNa, sekaligus alat si nampati kita i bas mbangun kiniersadanta, sekaligus jadi alatta guna naksiken keleng ate Dibata. Si jadi renungen i bas kebaktin enda, e me kap, enggo nge kita njaga kebadian kerina perlengkapen i bas Rumah Pertoton, subuk i bas kebaktin, bage pe kenca dung kebaktin. Guna si e, mari dage sipesikap pusuhta ngadap man Dibata, gelah kita iperlengkapina alu kepentaren njagai peralaten Rumah Pertoton. Mari dage sipesikap pusuh ukurta, gelah reh sikapna nggejapken pengarak-ngarak Dibata, alu radu ras kita muji Tuhan arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 399, ayat 1 ras si peduaken. Mari sura muji Tuhan. I bas gelar Dibata Bapa, si metunggung dat pujin, i bas gelar Yesus Kristus, si erngena ate nandangi kalak si mpebadiaken Rumah Pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mabai kam guna setia ngelebuh kempak Ia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Dage iterusken kami me mpekena tembok e, janah lanai ndekahsa enggo dung setengah asa ganjangna, sabap ergiah-giah ukur bangsa e erdahin. Mari sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta, nomor 306, ayat 1 ras si peempatken, O Kam Tinepa Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari siogeken Kata Dibata i bas bagin si pemena, si nisuratken i bas Kitab Johanes 2 ayat 13 seh 17, siogeken alu responsoria. Mari sibenaken pengogenta, Johanes 2 ayat 13 seh 17, nina Kata Dibata. Kenca wari raya Paskah kalak Jahudi enggo ndeher, lawes Yesus ku Jerusalem. I bas Rumah Pertoton idapetina kalak erbinaga lembu, biri-biri, ras nderapati. Lit pe i je kalak kundul si dahinna nukari duit. Jesus erbahan cambuk si idandan i bas nali nari. Alu e iligasina gelah ndarat asuh-asuhen e kerina i bas Rumah Pertoton nari. Subuk lembu, biri-biri, itunggalingkenna meja-meja kalak si nukari duit, seh maka merap duitna e kerina. Man kalak si erbinaga nderapati nina Jesus, "Angkat ndarat barang-barangndu e, ola bahan rumah BapangKu jadi ingan erbinaga." Perbahan si e inget ajar-ajar, maka lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "O Dibata, keleng ateKu nandangi rumahNdu ngutkut desken api." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita ertoto guna megiken Kata Dibata. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami, Kam si Mada Kuasa, ipuji, isembah kami Kam, Tuhan. Lias ateNdu, keleng ateNdu tetap mpegegehi kami, mpengasup kami guna nembah man baNdu. Amin gia kami ersembah i bas jabu-jabu kami nari, tek kami, Kam pe hadir i bas jabu-jabu kami, i bas pusuh perukuren kami nari. Reh kami ersembah man baNdu, Tuhan. Bapa, KataNdu si isehken man kami, Kam Tuhan, si mpengasup kami guna megikenca, ngangkaisa. Kuasa KesahNdu si Badia mereken gegeh man kami, mpengasup kami lako megiken KataNdu. Ngerana dage Kam man kami, Tuhan. Pakeken kemahenNdu enda lako nehken KataNdu. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas 2 Kronika 24 ayat 1 seh 14. 2 Kronika 24 ayat 1 seh 14. Nina Kata Dibata man banta kerina. Yoas, Raja Juda. Yoas jadi raja Juda sanga umurna 7 tahun, jenari merentah i Jerusalem dekahna 40 tahun. Nandena gelarna Sibia, asalna i kuta Berseba nari. Ilakoken Yoas sue ras si ngena ate Tuhan, kidekah Imam Yoyada nggeluh denga. Ipilih Yoyada dua kemberahen man Yoas, janah ipupusna piga-piga anak dilaki ras diberu. La ndekahsa kenca Yoas jadi raja, iputuskenna pekena Rumah Pertoton. Isuruhna imam-imam ras kalak Lewi lawes ku kuta-kuta Juda mpepulung duit, guna mpekena Rumah Pertoton e i bas tahun ku tahun. Ikatakenna maka pedas idahiken, tapi ipelawen-lawen kalak Lewi. E maka ilebuhna Yoyada pemimpin kalak e, jenari nina, "Engkai maka la ituntutndu kalak Lewi, pepulung pajak i bas rakyat Juda ras Jerusalem nari, sue ras si itetapken Musa, suruh-suruhen Tuhan e, guna nampati Kemah Perjumpan e?" Pengikut Atalia, diberu si jahat e, enggo encedaken Rumah Pertoton, janah enggo ibuatna barang-barang si badia si lit i je guna ipake i bas ersembah man Baal. E maka isuruh raja kalak Lewi erbahan peti guna ingan pepulung duit ras namakenca i bas pintu gerbang Rumah Pertoton. Imomokenna ku belang-belang Jerusalem ras Juda, gelah kerina kalak mereken man Tuhan pajak si ituntut Musa, suruh-suruhen Dibata e. Si tangtangna nai itetapkenna ipepulung i taneh si mesawang. Megi si enda, meriah ukur bangsa e ras peminpin-peminpinna. E maka ibabana pajakna jenari itamakenna ku bas peti e. Tiap wari peti e iendesken kalak Lewi man pegawai istana si ertugas guna si e. Kenca peti e enggo dem, duit e ipedarat sekretaris istana ras si mewakili Imam si Mbelin, jenari iulihken ka peti e ku bas inganna. Alu bage melala duit ipepulung. Duit e ibereken raja ras Yoyada man kalak si ertanggung jawab pehuli Rumah Pertoton e. Jenari iupahi kalak enda tukang batu, tukang kayu, ras tukang besi lako pehulisa. Kerina si erdahin e tutus. E maka Rumah Pertoton e enggo ka mulihken bali ibahanna ras tangtangna ndube, janah paguhna pe bage ka. Kenca enggo dung Rumah Pertoton e ipehuli, emas ras pirak si iba ibereken man raja ras Yoyada. Emas ras pirak si iba e ipergunaken erbahan baskom-baskom ras erbahan alat-alat si deban guna Rumah Pertoton e. Kidekah nggeluh Yoyada, tetap ipersembahken persembahen alu aturen i bas Rumah Pertoton e. Enda me sehna Kata Dibata. Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Bagi sada rumah, lit dua hal si perlu iperdiateken. Si pemena e mekapken pengkebet kalak si nggeluh i bas rumah e, ras si peduaken e mekapken bangunenna. Bage me i bas minggu perawaten inventaris gereja enda, kita mperdiateken duana hal enda. Si pemena e me kerna biak, ntah pe pengkebet kalak si nggeluh i bas rumah e. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. I bas bahan ogenta Johanes 2 ayat 13 seh 17, isingetken kerna Tuhan Yesus si mpedarat asuh-asuhen i bas pelataren Rumah Pertoton nari, nunggalingken meja ingan nukari duit, dingen mpedarat binaga kalak si erbinaga i je. Memang bangsa Israel iijinken Dibata guna nukarken senna jadi persembahen. Ikataken i bas Ulangen 14 ayat 24 seh 26. Adi ndauhsa ingan kalak Israel e i bas Rumah Pertoton i Jerusalem nari, tupung bangsa enda atena reh maba persembahenna ku Jerusalem, ulih jumana ndai banci idayakenna, jenari sen ulih ia ndayaken ulih jumana e, ibabana janah kenca seh i bas Rumah Pertoton, enda banci itukurken guna barang-barang ersembah. Enda me ketentun si ikataken i bas Ulangen 14 ayat 24 seh 26. Tapi kinatana i bas kegeluhen bangsa Jahudi paksa jaman Yesus, pelataran Rumah Pertoton si awalna guna ingan ersembah kalak si labo kalak Jahudi, enggo lebih ipakeken jadi ingan penukaren duit ras erbinaga. Enda me kinatana. Ingan si seharusna i je kalak ersembah, khususna kalak si labo kalak Jahudi, e enggo jadi ingan kalak ngelakoken kinilabujuren. I bas bahasa Indonesia dipakai sarang penyamun. Kalak si la ngasup maba ulih pendahinna erkiteken inganna si ndauh, tapi tupung ia seh i bas Rumah Pertoton, Iandatken erga si la adil arah perbinaga ras penukar sen. Enda me si jadi, maka ikataken Yesus, maka rumah pertoton e enggo jadi sarang penamun. Biak si la mehuli, justru enda teridah i bas rumah pertoton. Janah enda me si ipekena Tuhan Yesus Kristus. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Enda me bagin si pemena, bahwa perhatian kita itu tertuju kepada biak kegeluhen kalak si ersembah e. Jadi adi kita ngerana kerna perawaten inventaris gereja, berarti yang pertama yang kita ingat adalah orang-orang yang ada di dalam gereja itu. Enda me perhatinta si pemena. Enda erkiteken kita me si jadi penerima berkat dan sekaligus kita jugalah sebagai pelaku perawatan berkat-berkat Tuhan tersebut. Ya, jadi perhatian kita ada pada manusianya, baru nanti pada fisiknya. Sebab manusianyalah yang menjadi penerima berkat sekaligus sebagai pelaku perawatan berkat-berkat Tuhan itu. Enda me si perlu sigejapken i bas kita mengketi minggu perawaten inventaris gereja. Mari kita nggejapkenca perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Kita enggo ngaloken pasu-pasu si mbelin i dur Dibata nari. Nina i bas Epesus 2 ayat 5 seh 6, "Tapi perkuah ate Dibata la ersibar, janah mbelin kal keleng ateNa man banta. Seh maka asum kita mate i bas pertendin erkiteken salahta, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Kristus. Erkiteken lias ateNa nge maka kam enggo terkelin." Enda me sigejapken perpulungen si nikelengi Tuhan, bahwa kita sudah memperoleh keselamatan bukan karena kemampuan, bukan karena kekuatan kita, tapi erkiteken lias ateNa nge. Bage pe Dibata enggo memelihara kegeluhenta alu mereken erbage-bage si niperluken kita guna ndalani kegeluhenta. Subuk i bas paksa-paksa si lewat, paksa kita genduari enda ngalaken pandemi enda, bage ka pe i bas masa depanta tek kita, Dibata tetap memelihara kehidupan kita. I bas masa sulit pandemi enda pe, Dibata mpetetap ukurta, mereken semangat man banta, mereken ukur guna ndarami serpang pulah, dingen mereken gegeh guna ngalaken perbeben e. Enda me si peduaken sigejapken kita. Dia memberikan keselamatan, Dia juga memelihara hidup kita dari dahulu, sekarang, dan masa depan kita ada dalam pemeliharaan Tuhan. Enda me sigejapken perpulungen si nikelengi Tuhan. Kita tek dingen gejapken belinna pemere keselamaten ras pemeliharaan Dibata i bas kegeluhenta. Erkiteken si e kita pe arus makeken pasu-pasuna e alu mehuli. Orang yang merasakan, yang mengakui betapa besarnya anugerah keselamatan, betapa besarnya kasih pemeliharaan Allah dalam kehidupan kita. Mereka harus memakai berkat-berkat itu dengan baik. Dalam 1 Petrus 4 ayat 10 ikataken, "Sekalak-sekalak selaku pengurus si mehuli i bas pemere Dibata si pelain-lain e, si iberekenNa erpalasken lias ateNa. arus nggunaken pemere e guna kiniulin kalak si deban. Kita si ngaloken pemere e, kita ka nge si makeken pemere e bagi si ngena ate Dibata. Enda me antusenna. Ya. Kita nggejapken, kita ngaloken pemere, ngaloken pemeliharan Dibata, kita ka makekenca guna ngelakoken si ngena ate Dibata. I bas minggu enda salah sada tandana kita makeken, mengurus pemere Dibata si iberekenNa man banta. Salah sada tandana e mekapken kita nggit muat bagin i bas ngukurken, ngelitken, dingen ngerawat inventaris rumah pertoton. Inilah tandanya. Jadi, orang yang sudah menerima keselamatan, orang yang sudah merasakan pemeliharaan Allah, salah sada tandana ia makeken pemere Dibata e, ia ngukurken, ngelitken, dingen ngerawat inventaris rumah pertoton. Enda me bagin si pemena. Ya, kita perhatikan kalak si nggeluh i bas rumah pertoton e. Si peduaken, i bas bahan khotbahta enda, isingetken kerna Raja Yoas si memutusken guna mpekena rumah pertoton e. I bas ayat 7 isingetken maka ope si e rumah pertoton e enggo icedaken pengikut Atalia, dingen muati barang-barang si badia si lit i bas rumah pertoton e, janah njadikenca jadi alat-alat guna ipake i bas ersembah man Baal. Enda me situasi i bas rumah pertoton e. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Yoas mereken perentah man kalak Lewi guna mpepulung dana, duit, guna mpekena rumah pertoton e. Kai si jadi? I bas awalna, i bas kalak Lewi mpepulung dana guna mpekena rumah pertoton e, la erdalan alu mehuli. Ikataken maka ipelawen-lawen kalak Lewi. Amin gia enggo ikataken maka Yoas nuruh gelah pedas ipekena rumah pertoton e. Tapi kalak Lewi mpelawen-lawensa. Jenari Raja Yoas nuruh kalak Lewi erbahan peti dingen namasa i bas pintu gerbang rumah pertoton e. Bage pe imomoken raja, gelah bangsa mereken persembahen man Dibata. Kai si jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan? Megi si e meriah ukur bangsa e, seh maka lit denga ibana. I bas ayat 14 ikataken, "Kenca enggo dung rumah pertoton e ipehuli, emas ras pirak si iba ibereken man raja ras Yoyada. Emas ras pirak si iba e ipergunaken erbahan baskom-baskon ras erbahan alat-alat si deban guna rumah pertoton e." Bagenda me bangsa enda ikut ertanggung jawab guna mpekena rumah pertoton. Dage perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Kuga dage kita genduari enda? I bas jaman Raja Yoas, i bas ia nggeluhken geluhna sebagai raja, idahna maka rumah pertoton e enggo icedaken pengikut Atalia. Enda me tantangan, bahwa Raja Yoas juga memiliki tantangan i bas makeken rumah pertoton. E mekapken pengikut Atalia enggo ncedakenca. Ini yang pertama. Tantangan yang kedua adalah Kalak Lewi mpelawen-lawen i bas mpekena-kena rumah pertoton e. Arah enda kita banci ngatakenca, i bas situasi si genduari enda, lit nge lalap tantangen i bas mpekena-kena ngerawat rumah pertoton. Ada aja tantangan. Terkhusus i bas situasi pandemi enda. La kita banci ku gereja. Bage ka pe secara penghasilen, tentuna enggo urak penghasilenta. Ada dua yang kita lihat di situ. Si pertama, erdahin guna mpekena-kena, si peduaken, dana guna mpekena-kenasa. Ini persoalan yang kita hadapi sekarang ini. Ateta mpekena-kena rumah pertoton, tapi situasina erbahanca la kita banci erdahin bagi semalna. Bage ka pe mungkin jadi danana pe i bas kita enda enggo urak. Jadi lit nge lalap tantangan. Ini yang pertama. I bas kita ngukuri, ngerawat, ngelitken ras ngerawat inventaris rumah pertoton, bukan berarti tidak ada tantangan. Ada tantangan. Tapi mari kita ngidah bagin si peduaken si lakoken kita i bas genduari enda. Bahwa Raja Yoas enda rukur. Idahna enggo ceda, ibahanna keputusen, ipekena alu nuruh kalak Lewi mpepulung, la erdalan. Tapi labo berarti ngadi mpekena-kena rumah pertoton. Nah, ini yang harus kita lihat. Ada tantangan benar, tapi bukan berarti kita berhenti untuk memikirkan apa yang harus kita lakukan i bas mpekena-kena rumah pertoton. Raja Yoas ngidah harus dicari jalan yang lain. Kai si lakokenna? Ibahanna kotak peti janah itamaken i pintu gerbang rumah pertoton. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, benar, kita mengalami kendala i bas merawat inventaris gereja. Tapi bukan berarti kita berhenti. Kita bisa seperti Raja Yoas, mencari jalan lain. Adi pusuhta ngatakenca bahwa kita enggo iselamatken, bahwa kita ngaloken pemere ate Dibata, tidak berarti kita berhenti berpikir apa yang harus saya lakukan guna mpekena-kena rumah pertoton. Masih ada cara yang lain. Janah enda me si genduari enda si isingetken man banta. Tantangen tetap nge lit, tapi labo berarti kita ngadi rukur. Kai si arus silakoken? Janah enda me si teridah, bahwa bangsa enda ermeriah ukur, seh maka iba kai si ipepulung guna mpesikap rumah pertoton e. Enda me si gejapken kita. Dage mari perpulungen si nikelengi Tuhan. Kita si enggo ngaloken keselamaten, kita yang sudah menerima pemeliharaan Allah. Mari kita berpikir kai si harus kulakoken guna ngelitken dingen ngerawat rumah pertoton si enggo ibereken Dibata man banta. Tiap zaman punya tantangannya. Gerejanta paguh mejile bagi genduari enda. Labo la lit tantangen i bas orang tuanta ndube, generasi-generasi awal, i bas ngukurken, ngelitken, mbangunsa, maka kita bisa merasakan seperti sekarang ini tempat ibadah kita. Mereka juga punya tantangan, mereka juga punya persoalan i bas ngukurken, ngelitken, ngerawat rumah pertoton. Tapi banci ibentasina, maka kita pe banci sikap bagi genduari enda erkebaktin i tengah-tengah gerejanta. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, benar kita punya tantangan, tapi bukan berarti kita berhenti mencari solusi. Bage ka nge i bas Nehemia 4 ayat 1, isingetken man banta kerna bangsa Israel si mbaru mulih i taneh pembuangen nari, si mpekena-kena tembok Jerusalem. Ia ndatken tantangen, ia ndatken rintangen i uru-uru Sanbalat Tobia kalak enda. Labo mungkin, labo ia ngasup majekken tembok e. Tapi kai si isingetken man banta i bas invokasionta Nehemia 4 ayat 6 ndai? Maka iterusken kami mpekena tembok e janah lanai ndekahsa, enggo dung setengah asa ganjangna, sebab ergiah-giah ukur bangsa e erdahin. Bagi perpulungen si nikelengi Tuhan, tantangen lit nge lalap. Tapi man banta si enggo ngaloken keselamaten, si enggo ngaloken pemeliharaan Allah, kita terus berpikir, terus mencari solusi, kai si banci silakoken guna mpekena-kena Rumah Pertoton. Bangsa Israel i bas jaman Nehemia, iuru-uru kalak, tapi justru ergiah-giah ukurna, seh maka setengah enggo banci idungi pembangunan tembok enda. Bage bagenda me perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas minggu perawaten inventaris gereja enda, kita ngejap bahwa enda me tanggung jawabta. Enda me bagin tanggung jawab i bas kita ngaloken keselamaten e. Lit memang, tapi jangan pernah berpikir berhenti untuk mengatasinya. Tuhan si masu-masu kita, tetap iberekenNa dalin man banta. Seh maka banci bagi jaman Raja Joas, iba-iba kai si pepulung e. Bagi jaman Nehemia, dung erkiteken ergiah-giah ukur bangsa enda ndahikenca. Tuhan Dibata si masu-masu kita. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, bujur Tuhan, i bas minggu perawaten inventaris gereja enda. Tuhu kami ngidah, lit tantangen si man alanken kami, situasi pandemi enda. Erbahanca, i bas kami erdahin, i bas kami ngelitken duit guna mpekena-kenasa enda terkendala. Tapi erkiteken igejap kami kuasaNdu, keleng ateNdu, keselamaten, pemeliharaan si enggo berekenNdu, tetap lit ukur si ergiah-giah guna ngerawat inventaris gereja. AjariNdu kami, bukaken dalan man kami, Bapa, gelah tugas tanggung jawab kami enda tetap banci idahiken kami. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari dage radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak i bas kerina paksa ras ingan i belang-belang doni enda. Ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i Durus si nguda-nguda nari, si sok liamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Genduari seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Mari sibegiken Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta. Nina Kata Dibata, "Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si mpehaga kap Aku, janah man kalak si perdalinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen ni Dibata." Tupung sisehken persembahenta, mari ras kita rende bas Kitab Ende-enden GBKP, nomor 343, ayat 1 ras si peteluken. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten ni kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam, Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo ka penenda metunggu, persembahen si enggo pepuluh. Ajarindu pe kami gelah tetap ngasup mere man Tuhan. Aloken min dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo ban beluh kami, Tuhan, lako mere ku adepenNdu. Pakeken min dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, guna pebelangken kataNdu, nandangi kerina tinepaNdu. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo ka penenda metunggu, persembahen si enggo pepuluh. Ajarindu pe kami gelah tetap ngasup mere man Tuhan. Mari dage ras kita ertoto guna persembahenta, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, Kam si Mada Kuasa, i bas pusuh ukur perpulungenNdu, enggo isikapkenna persembahen pengataken bujurna man baNdu. Tuhan, Kam si ngidah, si meteh, si jadi i bas kegeluhen perpulungenNdu, janah i bas ukurna meriah enggo isikapkenna persembahen enda. AlokennduBapa, ngenalah atendu, ipasu-pasundu. Jadilah persembahen enda persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakap Tuhan. Ajarindu kami nginget ngejapken dingen makeken pemereNdu, sentudu bagi si ngena atendu. Enda me pertoton kami, i bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Genduari seh me paksana sibegiken momo man banta i bas minggu enda, ras-ras kita megikenca. Momo, kebaktin Minggu tanggal 5 Agustus 2020. Pertama, PJJ, kebaktian rumah tangga atau PJJ, bahan Imamat 19 ayat 1 seh 3, bage pe ayat 32. Tema, mehamat man si enggo metua. Jadwal PJJ secara online menggunakan aplikasi Zoom, banci sinen i bas websiteta www.gbkpbatangseranganmedan.or.id. Peduaken. Pasu-pasu tumbuk momo si peduaken. I bas wari Jumat tanggal 7 Agustus 2020 pukul 9 WIB, i gerejanta ilakoken pemasu-masun perjabun man senina turangta David Gema Ersada Ginting SE, anak i Pupus Padang Serasi Ginting almarhum, ras Diaken Emeritus Setiawati beru Sebayang, anggota GBKP Runggun Batang Serangan Medan. Ras Dokter Cecily Catherine Nainggolan Mars M.Ked, Klinpard SPPK, anak i Pupus Palar Nainggolan ras Betty Sianturi, anggota GBKP HKBP, anggota Gereja HKBP, Jalan Jenderal Sudirman nomor 17A, Medan. Peteluken, pasu-pasu tumbuk, momo si pertama. I bas wari Jumat tanggal 14 Agustus 2020, pukul 9 WIB, i gerejanta ilakoken pemasu-masun perjabun man senina turangta, Dokter Cahaya Suci beru Tarigan, anak i Pupus Niar Tarigan almarhum, ras Kartini beru Grusinga, anggota GBKP Runggun Batang Serangan Medan. Ras Letda Laut K, Dokter Christian Sinisuka, anak i Pupus Dokter Jakobus Sinisuka almarhum, ras Dokter Anda Anita beru Bangun, anggota GBKP Klasis Kabanjahe. Peempatken, persembahen kerja rani. Man anggota perpulungen si ateta mereken persembahen kerja rani, banci transfer ku rekening runggun di Bank Mandiri nomor AC 1060013472413 atas nama GBKP Runggun Batang Serangan Medan, ntah pe ititip ku pegawe sekretariat gereja. Era. Pelimaken. Ngapuli runggun. Ngapuli runggun man senina turangta, keluarga almarhum Terang Tarigan Tambak, anggota PJJ Peringgan 5, ilakuken melalui aplikasi Zoom meeting secara runggun i bas wari Rabu, tanggal 5 Agustus 2020, jam 18 WIB. Peenemken, PA Mamre Runggun. PA Mamre Runggun ilakoken i bas wari Sabtu, tanggal 8 Agustus 2020, pukul 19 WIB, melalui via Zoom. Pembimbing Pendeta Tanda Pinem, ogen Masmur 107 ayat 28 seh 38, tema, Kemerdekaan, e me pemere Dibata si meherga, tuan rumah Mamre PJJ Peringgan 6. Pepituken, persembahen tanda riah ukur. Enggo ialoken persembahen tanda riah ukur arah senina turangta sada, keluarga Pertua Insinyur Jetro J.M. Ginting, anggota PJJ Peringgan 2, buena 2 juta rupiah. Ngataken bujur man Dibata, Tuhan Dibata si erkiteken kerina keluarga lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah i bas pengarak-ngarak Dibata. Kegunanna banci sinen kari i bas websiteta. Si peduaken, Keluarga teman Daniel Ginting SH, anggota PJJ Peringgan 2, buena 400.000 rupiah. Ngataken bujur man Tuhan Dibata, erkiteken kerina keluarga lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Sikataken bujur man senina turangta enda, ertoto kita gelah Tuhan Dibata tetap singarak-ngarak kegeluhenna. Kegunanna banci sinen i bas websiteta. Si bareh e me monta i bas minggu enda. Bujur. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari radu ras kita i bas pertoton sapatta, ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, Kam si Mada Kuasa, ipuji isembah kami Kam Tuhan, i bas lias ras keleng ateNdu si tetap nemani kami, ngarak-ngarak kegeluhen kami. Seh i bas paksa enda ibentasi kami wari-wari kegeluhen kami. Tek kami, Kam si memelihara kehidupan kami, maka ngasup kami ndalanisa, Bapa. Tuhan, tetap kami mindo man baNdu. Segelah kuasa KesahNdu si Badia, si negu-negu kami, mereken semangat, si mimpin kami, i bas ngalaken situasi kegeluhen kami. Kam dage Bapa si masu-masu kerina orang tua kami si enggo lanjut usia. I bas kinituan daging kulana, Tuhan tetap si mereken semangat, si mereken keriahen ukur man bana. Igejapkenna keleng ateNdu, igejapkenna pasu-pasuNdu, Bapa. I bas keterbatasen fungsi organ tubuhna, la e menghalangi pusuh ukurna ernalem man baNdu. Tuhan si masu-masu kegeluhen kerina orang tua kami si enggo lanjut usia. Bage ka pe jabu-jabu perpulungenNdu si lanai kuh jabuna, Tuhanlah tetap si ngkepkep si njayam ia, ndatken gegeh, ndatken kepentaren ia, i bas Kam nari Tuhan, ngasup ia tetap ngaturken perdalanen kegeluhen jabuna. Bage ka pe jabu-jabu perpulungenNdu kerina, bapa, nande, rikut ras anak-anak kerina pe, Tuhan si mereken kinirsada arih tetap, Tuhan si ngkepkep gelah i bas kerina situasi dampar geluhna, ngasup ia tetap sikeleng-kelengen, ngasup ia mereken gegeh sada ras si debanna, saling memotivasi, saling menguatkan i tengah-tengah jabu, gelah radu ras megegeh kerina Bapa i bas ngalaken kegeluhen enda. Anak-anak kami Permata, anak-anak kami KAKR, Tuhan tetap si ngkepkep si njayamsa, i bas pendidikenna, i bas pendahinna, i bas persekolahenna. Piga-piga anak-anak kami ndalani persekolahenna genduari enda alu sistem daring. Tuhan, Kam si mereken ukur si ertanggung jawab, ngasup ia mpergunaken waktuna i bas erlajar daring, Bapa. Tuhanlah si mereken ukur kepentaren. Kam pe Bapa si masu-masu usaha pencarin pendahin perpulungenNdu. La saja ngukuri pendahinna, tapi ia pe harus ngukuri njaga kesehatenna. Kam si pengasupsa teneng ukurna, megegeh daging kulana Bapa i bas ia erdahin, i bas ia njaga kesehatenna. Kam Tuhan si ngkawalisa, si mpedauhsa i bas sakit pinakit virus corona nari. Tuhan, iendesken kami jabu perpulungenNdu kerina ku bas tanNdu. Bage ka pe jabu-jabu perpulungenNdu si seh paksa genduari enda, tetap ertedeh ate ngaloken buah pasu-pasu kesusuren i bas jabuna. Tuhan si ngkuitken buah bertinna, Tuhan si masu-masu buah bertinna, si mereken kesusuren ku bas jabuna, Bapa. Enda me pengarapen kami, Tuhan. Bapa, i bas paksa enda pe ertoto kami kerna perpulungenNdu si i bas sada minggu enda ngerayaken ulang tahun ketubuhen kekelengen kami, Putra Soranta Tarigan, Elisa Atmadepa Abimanyu Sinuhaji, Ezekiel Atma Segara Abimanyu Sinuhaji, Doktoranda Rostiana Beru Sembiring, John Simon Ginting, Esther Beru Sitepu, Darasari Beru Barus, Doktor Fani Mariana Beru Sembiring, Herlina Beru Silalahi, Ralph Joshua Ginting, Perianti Claudia beru Hutabarat, Adriana beru Pinem, Anugrah Zefayona Pinem, Suryadi Ginting, Ronan Reginald Ginting, Doktorandes Bones Sembiring, Julia beru Pandia, Budiman Ginting, Hartalina beru Sembiring, George R. Perangin-angin. Bage ka pe jabu-jabu perpulungenndu si berulang tahun perjabun, keluarga Doktor Adian Manase Christian Brahmana ras Doktor Silvia Kristi beru Sinuhaji, keluarga Pertua Deni S. Purba ras Glora Florentina beru Munte, keluarga Joseph Gurin Sebayang ras Ogi Carolina beru Purba. Tuhan, i bas pertambahen subuk usia ketubuhen, usia perjabun, enda igejapkenna maka Tuhan me si mereken pasu-pasu, Tuhan me si mereken gegeh, Tuhan me si mereken kejuah-juahen kemalemen ate, maka banci pe bentasina wari-wari kegeluhenna. Tuhan, tambahkenlah kemalemen ate i bas kegeluhenna. I bas wari-wari si nidalanina, tetap igejapkenna pimpinen Tuhan, malem atena ndalani kegeluhenna. Tuhan, kuasaNdu si masu-masu kegeluhen kekelengen kami enda kerina. Bage ka pe Bapa, ertoto kami kerna rencana pemasu-masun perjabun kekelengen kami, David Gema Ersada Ginting ras Doktor Cecily Catherine Nainggolan, si nilakoken i bas wari Jumat tanggal 7 Agustus 2020 pukul 9 erpagi-pagi i Gereja GBKP Batang Serangen. Bage ka pe rencana pemasu-masun perjabun Doktor Cahaya Suci beru Tarigan ras Letda Laut Doktor Christian Sinisuka, si nilakoken i bas tanggal 14 Agustus 2020 pukul 9 erpagi-pagi. Bapa, Kam dage si mereken ketetapen ukur, gegeh kiniteken si paguh, kesehaten, kejuah-juahen, subuk man calon pengantin, rikut ras orang tuana kerina. Tuhan, Kam si njaga kawalisa, terlebih i bas ia ersikap, i bas ia njagai kesehatenna, i bas situasi pandemi enda. Kam si ngkawalisa, Bapa, kerina banci erdalan alu mehuli. Bage ka pe gerejaNdu si ndahiken dahin pelayanan enda, Tuhan pe si pengasupsa. Tuhan Dibata, ertoto pe kami, Tuhan, i bas dahin gerejaNdu tanggal 5 Agustus, jam 18 karaben, lako nehken kata pengapul nandangi keluarga almarhum Terang Tarigan. Tuhanlah si mereken ukur, kesempaten, subuk man keluarga Tarigan mergana, rikut ras perpulungenNdu pe, banci ka iaturken kami waktu kami guna nehken kata pengapul. Bage ka pe i bas dahin PA Mamre gabungen si nilakoken i bas tanggal 8 Agustus. Tuhan si masu-masu perpulungenNdu Mamre, serayanNdu si mbabai, si nehken kata Dibata, Tuhan si pengasupsa, Bapa, gelah banci pe kami tole megiken kataNdu. Ertoto pe kami kerna perpulungenNdu si enggo nehken persembahen persepuluhenna, bage ka pe terkhusus perpulungenNdu si nehken persembahen tanda riah ukurna, keluarga Pertua Insinyur Jetro J.M. Ginting. I bas igejapkenna pasu-pasuNdu, Tuhan, keluarga lit i bas sehat mejuah-juah. Bage ka pe keluarga teman Daniel Ginting. I ja, Bapa, ia pe nggejapken keleng ateNdu si masu-masu, keluarga lit i bas sehat mejuah-juah. Tuhanlah si masu-masu perpulungenNdu enda, si enggo nehken persembahen-persembahenna. Igejapkenna keleng ateNdu tetap, nambahi gegeh kiniteken i bas kegeluhenna. Tuhan Dibata, ertoto khusus kami kerna perpulungenNdu si lit i bas pemulihen kesehaten, i bas perawaten i rumah sakit pe. Ertoto kami kerna kekelengen kami, Nande Mudi beru Sembiring, Nande Melsi beru Sihombing, Nande Sri beru Meliala, Nande Basir beru Siregar, Nande Hartama beru Tarigan, Nande Prans beru Sebayang, Nande Adi beru Singarimbun, Nande Immanuel beru Barus, Nande Glorius beru Pinem, Bapak Diana Sinulingga, Bapa Dananta Brahmana, Bapa Dedi Perangin-angin, Nande Dedi beru Sinulingga, Bapa Lopita Pinem, Duanta Jaya Brahmana, Nande Diego beru Meliala, Nande Nita beru Sembiring, Nande Josio beru Purba, Josio Sebayang, Bapak Ferel Ginting. Tuhanlah si masu-masu kekelengen kami enda. Pegegehi petetap ukurna Bapa i bas ia ndalani pemulihen kesehatenna. Igejapkenna tetap keleng atendu si ncikep nteguh kegeluhenna. Dudurkenndu tanNdu si melias Bapa, Kam si memulihken kesehatenna. I bas gelar Yesus Kristus, mindo kal kami man bandu Bapa, Kam si ndadap bagin kulana si lemah si sakit, Tuhan si menyembuhken ia. Bagenda me Tuhan, endesken kami kegeluhen perpulungenndu ku bas tanNdu saja, rikut ras kerina serayanndu, subuk pendeta, pertua diaken, pertua diaken emeritus, Nora Naras, pengurus lembaga kategorial, pengurus perpulungen jabu-jabu. Tuhan tetap si ngepkep si njayam kegeluhen serayanndu kerina, bage ka pe guru-guru sekolah minggu, gelah tetap ngasup ndahiken dahin pelayanen si enggo iampekenndu i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Bujur Bapa, tetap kami maba i bas pertoton kami, situasi doni enda, situasi bangsa ras negara kami, terkhusus kuta kami Medan enda, i bas ngalaken pandemi virus corona. Tuhan mereken gegeh kengasupen kepentaren, gelah pemimpin-pemimpin bangsa kami banci ngaturken aturen-aturen si pas si mehuli, gelah radu ras kami Bapa setia ngikutisa, banci pe icegah kami penyebaren virus corona enda. Bage ka pe Tuhan si masu-masu kerina tenaga ahli, si ndarami antivirus bage ka pe tambar. Tuhan, Kam si mereken gegeh kengasupen, gelah banci pe idatken vaksin si pas guna mencegah pandemi virus corona enda. Bage ka pe tenaga kesehatan, tim medis, rumah sakit-rumah sakit, Tuhan pe si mereken gegeh kengasupen i bas ndalanken perawaten enda. Pengarapen kami, kalak si sakit pe banci ipulihken, isembuhken. Enda me pengarapen kami, Bapa. Bujur Tuhan i bas lias ras keleng ateNdu, iendesken kami geluh kami ku bas tanNdu, sebab Kam kap Dibata kami. I bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari dage radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 309, ayat 1 ras 3, Pengasup Kami, o Tuhan. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedahndu banci dalanken, emkap tendang kami bas kegeluhen, katandu si man delema. Gelah tangkas kata ras perbahanen, man min kami tetap bas kebujuren, surgandu kap perayaken. Kelali kami, o Tuhan, alu gegeh ras kuasandu si mbelin, ola ngila kami idur si setan, si atena ncedaken. Damendu gelah tetap Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipabadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Turang dingen senina, berkatlah kam, jadilah saksi Dibata, guna tetap ngasup kam njagai, engkelengi, ras mpekena-kena rumah pertotonna. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.